Kwangokusithela nto zikabawo ngolu suku lokuzingca ngobuAfrika bethu apha ekhaya sinembongi yomthonyama, igatyana eliseze ngobuso elizweni, uTolo uMchenge, uLilitha Ntsundwana oza kugalela ngombongo enjenje enjenje. Abamlindile eMdantsane, eChulunca, iXhongorhe, eMlazi, kwaNyamazane, eKhayelitsha, kwaDwesi nakwilizwe ngokubanzi. Kanti emva kwakhe sinomakoti omtshakraca okweguzu liphuma ekhazini, ukholosa lubisi nemozulu, umbengo omde uyawucima umlilo larhosha irhaba. Yiafrika le, hlaba obemhle wambetshembetshe ngamasiko de wazala amaziko ayokoyo ABC. Ndithi gqolo yagqobhoka ingqolowa, igqogqa ingqumbo, adloba amathole ngokudloba kwawo kwiinkundla ngeenkundla zelizwekazi iAfrika. Ndithi iilwandle zethu zidlala ngokwaneleyo ukwenza isankxwe esithi maAfrika mahle, xwayani niqaqatha uxolo. Imilambo yethu iyalangazelela, incwina madoda, ithi ntlanga ngeentlanga mazihlangane. Iimvaba ngeemvaba ziyavakalisa zisithi makuhlanganwe, ngoba eli lilizwe lethu iAfrika, apho umntu engumntu ngabantu, apho kwaziwa khona okokuba isikhuni esine asinakuyivuthisa imbiza, apho kwaziwa khona okokuba intaka yakha ngoboya benye. Ndiyacamagusha.